So video long nali tumpana ki 1p la bangke voreng war sai putak sin 1p lo copy voreng war sai ma la bangke nali tum la thumbnail long tag pon long ikpo la pen la so voreng war sai a details la so video long banali tumpana than pachini por ikpo nali tum la so YouTube channel la anta subscribe relang bule subscribe gon la pen pictures terminali tum share por ikon tang de non pathek pen copy voreng war sai ma kon ana post a vacancy sidoma ka apply ning ji ko son ma last date ko mantuma la so details le lang pon nang la pen Chithan Pononang. Okay, tangte non Chithan Pononang Assam University Diphu Campus Recruitment 2025 APUTHAK le nalitum dak thek ponlongji Assam University Diphu Campus wareng warsai kapiklang ponto lapen job type labangke Assam government job lo lapen name of post labangke guest faculty post lo apply mode labangke online lapen work in interview lo lapen last date nalitum dak thek ponlongji 27 January 2025 for anthropology lapen 30 January 2025 work in for life science lapen bioinformatics lapan bangke dak 30 January lo last date lapen anthropology afan labangke 27 January 2025 si last date lam so na ta details lang polo nang non dak kitok pon anasun lapen nalitum jong se jog don exi apply don exi pulte details labangke kichin nengji labang takinang sodlo lapen puthona litum dak thek pon tulongji Assam University Diphu campus recruitment 2025 vacancies details lapen name of post labangke amustameni lipulo guest faculty lapen total number of post labangke 4 anda ki pipondo lapen dak subject wise vacancies sida ki pipondo anthropology afanstami hini lapen life lapen science bioinformatics afanstami dak hini an pipono kadoka wepen bangpli dak aparman bangke ki pipondo nalitum dak thek ponongji eligibility criteria A or B labangke lasolo nalitum dak theklongji A labangke ko ansiki onengji maplate master degree unangpo with 55% marks nangji lapen must be have clear the national eligibility test mate net ka clear tang nangpo nalitum dak thek ponlongji lapen B afan bangke nalitum dak theklongji PhD from foreign university institute ranking in the top in the 500 globally by QS times higher education the THC short form and pupon lapen ARWU Shanghai ranking long ki undun mane top 500 under nangpo kechar deng mang PhD complete nangpo jela son lo lapen selection process labang kenali tum dak theklongji for anthropology department labangke work in interview date labangke 30 January 2025 time labangke 11 AM adim labangke nalitum dak theklongji RB conference hall Samson Singh Ingti administrative building along Assam University Diphu campus nalitum dak thek pon long exi a time labangke puthot nalitum dak lang pon tino 11 AM lapen work in interview date labangke 30 January 2025 lapen puthot lang pon tulana dak kitok pon to nalitum theklongji for life science and bioinformatics department labangke dak lasono work in interview date labangke 30 January lapen time labangke 11 AM lapen adim labangke RB conference hall Samson Singh Ingti administrative building Assam University Diphu campus la sodim si interview bangke and ponikpo ka apply nengji pulote koson lo pulotang nalitum theklongji for anthropology department afan labangke nalitum download the application from the Assam University website nalitum kicheng si jong si jogdun example the Assam University a website long pena form download nangpo lapen submit the form complete along with the self attested copies supporting documents to nsingha66@gmail.com so gmail long sinalitum details an labangke lo nangpo nalitum documents pen chenglok a form antalo so gmail long lo pulote nalitum chokpo lapen before 27 January mate 27 aprang sinalitum jognang po lapen dotulang daglo nalitum la for life science and bioinformatics department afan labangke lason lo download the application from the Assam University website long pe download nang po lapen submit the documents submit to complete
along with self-attested copies supporting documents at the venue during walk-in interview. Mate labang kinali tum walk-in interview ahodle pista me chogsi interview ki pida mahodle. Lapen important link na litum na so article lang wang lapul dak pesta me long pon exi advertisement 1-2 dak ki pipondo hinia parma nili non patiek pen advertisements tamena pik lang pon ekpo. Screen alone alitum technology Assam University Diphu campus notification for work interview of guest faculty on purely temporary basis nalitum dak tek ponlongji lapen labangki life science lapen bioinformatics wareng warsa advertisement alolo nalitum la tek ponlong ekpo lapen dotulang nili already WhatsApp group lapen Telegram channel long sta nili send pon egelo lapen puthot nalitum theklongji labangke application of form lo nalitum thek ponlong igji jongsu nalitum form download thek tepute nili phana homre ngon nili nalitum form bang na pikpo lapen kichengsi nalitum da notification number date live fill up na po category OBC ma ST ma PWD ma lapen nalitum da candidate diak tha kelalo candidate photo da pa bonang po lapen name of the applicant like a blocks letter means nalitum tokna po father name mother name date of birth lapen age dak tokna po male female nalitum la chongwa igna po lapen putho do tulang dasan data da marital status address telephone number email id fax number permanent address with pin code permanent address lapen pin code nalitum dak pidonang po lapen do tulang da qualification details na la sa box on fill up na po nalitum kicheng pen kansin non ko charlie mala sa qualification details labang ke lapen do tulang kaprek dak nalitum lang po ningon copy PC ka fill up ning mala so puthak bang dak pedang an kitok pondo na se isung bang thang ta ve nalitum dak lang ponlo pula chini ikpo ka fill up ning zia process labang ke na se video nalitum kan master unser ponego karbiang long ras tame pala ignang lapen pachini igna lapen la son update nalitum kilong verje phan pura la so YouTube channel labang ke nalitum subscribe ikon tang de pinia video labang ke la online ton ponik na la si do me thak me kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long ke lang ara do an phan stame nilihin pen kardom